Di hita pe na mardongan tubu asa tu jolo hita manjalo haroro ni hulahulanta raja i. Jadi mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami. Suang songon i ma di hita pomparan ni ompunta Lumban Raja tu Basahata. Ala nunga ro joujou ni pamoruonta, asa marnatampak ma hita dison. Di hita Lumban Raja tu Basahata boru bere. Ala nunga ro joujou ni raja ni pamoruonta, asa marnatampak ma hita dison, asa taadopi gokhon joujou ni raja ni pamoruonta. Wah, nga boi hamu sian i. Suang songon i ma nang di hita hulahula na marhahamaranggi. Asa rap udur ma hita. Jadi songon i ma amangboru, nunga mangarade hami di gokhon dohot joujoumuna. Ampe partingkian na pasahat hamu amangboru. Musik awa, hami ma manjalo tulang. I do. Ha? Baik, ai na manungkun do hami. Parmusik awa. Ala na tulungon nama raja ni hulahula nami, raja i Lumban Raja. Bas ma dulu. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Tongtong do hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Tung pe hita di bagasan habot ni roha, i ma di naung parjolo amangboru nami Ompu Christopher mangguling ari. Jadi siala ni i amangboru, dison ro do hami hulahulamuna Lumban Raja. Jadi tarsongon on ma partonding ni acara na boi tarbahen hami. Nangkining nunga dipasahat tutu i ma songon ulos tujung. Jadi sonari parjolo ma hami marende. Baru diuduti ma annon dohot tangiang pamuhai. Baru pasahaton nami ma ulos holong tu pinompar ni amangboru nami on. Baru diuduti ma annon nomor opat, marende muse, baru marhata sigabegabe, mandok hata ma boru bere, baru paniaran, suang songon i ma nang hami na marhahamaranggi, baru marende laos ditutup ma dohot tangiang. Songon i ma amangboru acara na boi diboan hami di bagasan tingki on. Boha amangboru? Mauliate ma tulang, tahu ma. Jadi mauliate ma Tuhan di hita saluhutna. Parjolo tapuji Tuhan. Tuhanta. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 334 ayat 1. Di hamu parmusik nami, marende hita sian Buku Ende nomor 334 ayat 1. Na sai jolma ingkon mate, ingkon mago sibuk i. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Asa sogot bangkit i tu hasangapon na i. Tapasada, tapaunduk rohanta, martangiang hita. Debata Jahowa, Amanami parasi roha na sumurung, na hutanda hami marhite-hite Tuhan Jesus Kristus. Gok mauliate mardongan puji-pujian Tuhan, dipasahat rohanami tu adopanmu. Di sude denggan ni basam dohot asi ni rohami di hami, dilehon Ho do Tuhan di hami hosa hangoluan. Laos dipaloas Ho hami Tuhan marsaor di inganan on. I ma di na paborhathon amangborunami, Ompu Christopher Doli tu inganan parsatongkinan i. Di siala ni i ale Tuhan, mangido mangelek do hami tu asi ni rohami. Asa saluhutna ulaonnami di bagasan sadari on, Ho ma Tuhan na mangaramoti. Jala parbisuhi hami Tuhan, patau hami di na laho pasahathon angka hatanami, hata penghiburan tu keluarga ni namborunami dison dohot keluarga. Asi roham Amang, Ho do na mangajari hami. Suang songon i ma ale Tuhan, nang di angka saluhutna keluarganami, tongtong ma Ho na mangaramoti. Di bagasan Jesus Kristus Tuhannami, jalo oloi tangiang pangidoannami on. Mauliate ma di Ho. Amen. Amen. Jadi songon i ma amangboru, di hombar di na tahatai na bodari, laos di partingkian on ma pasahatonnami ulos holong tu saluhut pinompar ni amangborunami on. Jadi on pe amangboru, hamu ma na manggorahon. Molo kesepakatanta na bodari, sia ma ulos sian hami hulahula. Nangkin ma pasahat hami sada ulos tu ujung, jadi ualu nama amangboru. Hamu ma na manggorahon amangboru. Jadi, Jadi mangarani ma sude berenami na pitu. Santabi jo tulang na burju. Hulahulanami na hinaholongan. Jadi memang na bodari ndang haru apala jelas pemisahan ni hulahula Lumban Raja dohot hulahula ni na marhahamaranggi. Alai molo so sala au, ualu dohot lima. Ualu dohot lima. 13. I do jumlahna. Alai molo au na sala marningot, bados rohanta. Ualu dohot lima. Jadi molo sonari sian hulahula Lumban Raja, beda do annon dohot sian hulahula na marhahamaranggi, masuk-masuk na parjolo. Jadi mauliate ma amangboru. Parjolo sian hami hulahula ma jo, baru annon diuduti ma sian hulahula na marhahamaranggi. Naung di tulang. Molo songon i tala. Mauliate amangboru. Jadi di hamu bere nami na ualu. Di hamu bere nami na pitu. Asa mangarade ma hamu. Tulang maksudnya kita alami termasuk satu tempat. Wah, ada tulang golo tu hami, mana hami ro mangalap isi. Ai, ai, itu tahu cukup dah tulang. Hami ma ro, amangboru. Parjolo mangalap hata do hami, aneka situasi ni space ni tempat kan maksudnya. Jadi kebetulan di pargellengonmuna, di beremuna, iboto nami si Naworolong berhalangan hadir karena kesehatan. Molo boi, sorbi ma di masyarakat. Santabi amangboru, tapatangkas saotik nari. Di jujurmu, pitu ma tubu ni amangboru nami. Berarti paualu ulos tujuh. I do hatangku nangkaning, ndang paluaon nami sian pargonggom pahompu nami. I do asa gabe sia ulos sian hami amangboru. I do asa gabe tangkas. Oh, molo songon i, berarti hami do na sala i. Jadi santabi amangboru, marsipatangkasan do hita na bodari. Memang molo konsep i karotas i, onom do tubu ni amangboru on. Alai di jujur ngolu na ijahahon, gabe pitu. Jadi maksudhu, ndang pola be gulmitanta i. Jadi hupasahat hami ma ulos pitu ma tu tubu ni amangboru on, parsadaan ma tu pahompu. Na uli tulang. Gabe jala horas. Jadi songon parronami annon songon on ma i. Mamereng hita i tempat. Asugari bidang alamatta on, manogu do nian hami tu sude bere nami. Dos roha di inganan na be ma huuloshon hami, boha amangboru? Na uli tulang, ai do nangkin na husungkun sian awal kan. Ala keterbatasan ni inganan on, ba, marbabaenon ma hita, las ma rohanta. I do na boi tempat na taringot. Oh, ya udah, nomor 4. Bisa-bisa ma tong ada, bisa ada, siapa pas gitu kan. Sada. Dua, geser. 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 Tiga. Tiga. Empat. Lima. Onom dope, pitu. Sada. Sada. Dua. Tolu. Opat. Lima. Onom. Pitu. Sada nai nangkin kan, na parmisi hami tu hamu hulahula nami. Tong do baenonmuna ise manjalo i. Nang pe sorbi. Nang pe sorbi. Ya. Berarti sada sorbi ma. Na dia do sorbi? Sorbi ma tu jolo. Unang laho be. Ito nami, ito nami. Ito, ito. Aduh, ulos tubu. Ulos tu anggimuna do i. Wajib di sini. Dia pahompu, na tu pahompu na dia lah. Parpudi ma, boha do. Sekaligus do manang parpudi. Parpudi ma na, asa sude. Bisa langsung. Sambung, sambung, sambung. Delapan. Sada. Dua. Tolu. Opat. Lima. Onom. Pitu. Ualu. Pas. Oh, dua puluh. Jadi nga pas be? Jalo ma. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Suang songon i ma nang di hita saluhutna. Jadi dison ro do hami hulahula laho pasahathon ulos holong tu hamuna saluhutna pinompar ni amangboru nami on. Dalan ni tangiang nami ma antong on tu Amanta na martua Debata. Asa di pudian ni amangboru on, sai ro ma tu hamuna angka silas ni roha, jumpa ma na niluluan, dapot na jinalahan. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Asa napuran di bagas tagan, boras di bagas tondi. Nang pe hami mangulosi badan, Tuhanta Debata ma anggo na mangulosi tondi. Di siala ni parmusik nami, ala naeng pasahathon ulos ma hami tu bere nami dison. Asa baen hamu ma jo amang musik na hombar tusi. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Asi ma roha ni Tuhan tutu, sahat ma tangiang nami saluhutna tu hamuna. Jadi ala sada do hami hulahula dohot hulahula na marhahamaranggi. Jadi on pe amangboru, las di partingkian on ma nian pasahaton nami ulos holong tu saluhut pinompar ni amangboru nami on sian hami hulahula na marhahamaranggi. Boha amangboru? Na uli hulahula na marhahamaranggi. Mauliate ma amangboru. Jadi di dos ni rohanta, di pangkataionta, lima ma ulos sian hami na marhahamaranggi. Laos mangarade ma hamu amangboru, laos aturhon hamu ma amangboru hasahatan ni na naeng sipasahaton nami. Sinoboti ma amangboru. Jadi sada ma pargomgom, i ma tu anakkon ni amangboru nami on. Sada ma pargomgom tu boru ni amangboru nami on. Dung i muse sada ma tu pargomgom tu bere nami baoa, sada pargomgom tu bere nami boru. Dung i sada ma pargomgom tu pahompu nami, mauliate. Sada, dua, tolu, opat, lima. Baik, atur jarak. Lima, nggak pas, Bu? Lima. Santabi jo. Kan iya. Pokokna siapa? Ai hulahula na marhahamaranggi do. Hulahula. Iya. Iya. Itu tetap si apa, si Elia. Betul, Joseph. Apa saja? Apa sih, kan? Lima. Iyo, iyo. Iyo. Poin. Geser, Bang. Iya. Berarti sada, dua, tolu, opat, lima. Sip. Ya. Apa itu? Sama. Gabe ma jala horas, amangboru. Jadi dison pasahaton nami ma ulos holong tu hamuna saluhutna keluarga ni amangboru nami on. Dalan ni tangiang nami tu Amanta Debata, unang ma nian bereng hamu ulos na pinasahat nami on. Alai bereng hamu ma tangiang nami, di tangiang nami di pudian ni amangboru on. Dos ma rohamuna saluhutna. Jala tongtong ma hamu diramoti Tuhan, dilehon Tuhanta i ma di hamuna saluhutna angka na pinarsinta ni rohamuna. Amin, Tuhan. Jadi on pe dohonon nami songon nidok ni natuatua, asa tombak ni Simalungun ninna, parsobanan ni Simamora. Sai salpu ma angka na lungun, sai ro ma angka silos ni roha tu joloan on. Jadi on pe amang parmusik, naeng pasahathon ulos holong hami. Baen hamu ma jo amang musik na hombar tusi. Jadi mauliate ma, nunga sahat dipasahat hami ulos holong, sai sahat ma tutu pasupasu ni Tuhanta na martua Debata tu hita saluhutna, tarlumobi ma tu pinompar ni amangboru nami dison. Jadi on pe talanjuthon acaranta, marende hita sian Buku Ende nomor 353 ayat 1 dohot 2. Di surgo hasonangan i, inganan ni na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu, asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong mangingot ahu di tano on. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. Jadi, mauliate ma di parpunguanta di bagasan tingki on, on pe di hamu boru bere nami, pinasahat ma tu hamu partingkian di na laho mandok hata. Mauliate di hamu hulahula nami, hamu, hami angka boru bere nami. Yang pertama-tama dari boru ni Raja Nainggolan. Nyon. Sian boru. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma tadok tu Tuhan i, ala asi dohot holong i rohana tutu boi hita marpungu sadari on, i ma di siala na mangulingari angkang nami, Ompung Christopher. I do tutu angkang, unang sai tangis ho. Memang muhut do roha molo marsirang daging, alai ingkon i do huroha pandok ni Tuhan i. Molo na borat di rohami angkang, pasahat tu Tuhan i. Martangiang ho asa dijalo Tuhanta angkang baoa on di lambung nangkang da. Jaga kesehatanmu tong. Asa boi ihut-ihuthononmu angka pinomparmu saluhutna. Suang songon i nang di anak dohot di boru ni pariban nami on. Buat kalian semua ya. Kami, saya pribadi mengucapkan sama kalian. Harus sabar kalian mengayomi angkang ini. Karena kalau udah sendiri itu mangaju. Ala sahalakna nama lungun-lungun do rohana i. Unang lupa hamu manelepon. Alana dao-dao do hamu hubege kan. Telepon kalian, udah makan, Mak? Harus begitu supaya dia jangan ngelamun terus. Itulah harapan kami dari tugas sangata boru tu hamu angka boruna. Nang suang songon i di anak nami nang parumaen nami. Mungkin kenal aku, Ompung Jesslyn, ya. Nah, samanya kau sama Mama Jesslyn, anak sasada, parumaen sasada. Jadilah jadi ibu, jangan ibu-ibu. Kalau jadi ibu itu harus bisa kamu merangkul semua eda-edamu, biarpun lebih tua mereka. Tapi semua itu atas tanggung jawabmu ya. Karena bukan mereka yang kehilangan bapak, kalian. Kalianlah jadi bapak dan ibunya mereka. Sama kalian mereka mengalu-alu, apapun yang di pikiran mereka mau direncanakan, tetap harus sama kalian. Kalau mertuamu mungkin nggak lagi, karena udah tua dan semua pekerjaan mertuamu itu kamulah yang menangani nang ya. Kami percaya, kami percaya. Molo saut gabe ina, hot ma gabe ina-ina. Oke. Laos songon i ma hatangku, hata i seteban. Ya, pertama-tama kita ucapkan terima kasih kepada Tuhan, kita bisa berkumpul di sini. Buat Inang Uda, Ompung Christopher Boru, kami dari boru ni punguan mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya Ompung Christopher Doli. Inanguda pun mungkin udah lama menjaga sakit Bapak Uda ini. Tapi Inanguda harus kuat. Terakhir saya ketemu di arisan di rumah Inanguda. Kukenal pun dengan Bapak Uda ini baik orangnya. Dan buat anak-anak yang ada di sini, ya tolong jagalah mama. Itu aja pesan dari saya. Makasih. Itu sian dari kami, sian boru punguan. Mauliate ma di hamu boru bere ni punguan. On pe pinasahat tu hamu paniaran. Marsiaturan ma hamu, Inang. Puji syukur, terima kasih kepada Yang Maha Kuasa, Tuhan kita Yesus Kristus, karena dalam suasana apapun kita tetap bersatu hati, memberikan hati yang sepenanggungan. Eda, pada hari ini, lihatlah kami berkumpul di sini, Eda, ya. Kami dari keluarga besar Nainggolan Lumban Raja Toga Sahata turut merasa sepenanggungan dengan apa yang terjadi untuk Eda diberikan oleh Tuhan pada hari ini. Selama ini kita bersama di dalam satu punguan. Saya kenal Eda adalah orang yang periang. Biasanya kalau kita bertemu, Eda selalu membawa suasana yang gembira. Itu setahu saya, Eda. Tapi Tuhan telah merencanakan semuanya. Duluanlah Eda mendapat ketentuan Tuhan, hukum Tuhan yang harus Eda pikul, harus Eda rasakan ya, Eda, ya. Tapi percaya, semua rencana Tuhan itu adalah baik bagi Eda, terutama kepada keluarga, ya. Jadi saya percaya Eda akan bisa menghadapi semua ini untuk ke depan. Masih panjang hari-hari yang akan Eda lalui. Serahkan semua kepada Tuhan, karena Tuhan yang mempunyai kita semua maupun perjalanan hidup kita. Kami hanya bisa mengatakan, Eda, kami yang merasa turut sepenanggungan bagaimana rasanya ditinggalkan teman hidup yang selama ini menyertai Eda. Tapi percayalah, Tuhan akan membuka jalan yang lebih baik, lebih kuat, terutama kepada yang lebih dulu ditinggalkan. Kepada anak-anaknya, kami di sini tulang kalian, ya, hanya bisa memberi sedikit nasihat. Contohlah apa yang telah Bapak kalian berikan. Sudah tentu nasihatnya semua adalah yang terbaik yang diberikan kepada anak-anaknya, kepada borunya, juga kepada harapannya, kepada parumaennya, ya. Jadi hiburlah Mama, tetaplah kalian bersatu supaya Mama terhibur dengan sepeninggal Bapak, ya. Apalagi untuk borunya, biasanya borunya yang bisa lebih dekat kepada Mama. Hibur Mama, karena kalian juga mengetahui firman Tuhan, ya. Jadi jangan tinggalkan Mama, ya. Saya percaya kalian semua bisa bersatu untuk menyatukan keluarga ini, ya. Jadi itulah, Eda, sedikit dari kami paniaran. Mudah-mudahan Eda cepat dipulihkan dan bisa lagi bersama kita semua untuk menjalani kehidupan selanjutnya, ya. Songon i ma na boi tarpasahat ahu, mauliate. Mauliate ma di hamu ina paniaran nami. On pe sahat ma tu hita na marhahamaranggi. Jadi mauliate ma di punguan na mardok ni roha. Buat bere kami, kami minta kau di samping Mama dulu. Sama jou paniaran tersebut. Nah. Halo. Tes. Boasa hupangido di samping mama on berengkon? Kenapa? Jadi molo di halak Batak didokkon, anggo hamu boru, ndang na mate anakmu. Ibotong on do na mate anakmu. Artinya, kalian tidak kehilangan bapak. Karena itu kalian itu menjadi bapak. Jadi di ho pe bere, ate, jongjong ho di samping mama untuk menjaga marwah bapak. Ingat, ya. Karena engkau menjadi ayah bagi mereka semua. Elek marboru, artinya kita juga kadang-kadang boleh mengalah di dalam hal untuk mencapai kedamaian. Suang songon i di hamu angka bere nami, bere boruboru dohot ibebere nami. Poso dope hulahulamuna on, laemuna on. Tungkoltungkoli hamu on, asa togu di ibana di jolo ni hulahulamuna Raja Parhusip. Ingkon na hamu do patoguhon laemuna on, asa jongjong marwah ni hulahulamuna on. I ma hatangku tu hamu. Kalau soal bapak ini, kita tahu bahwa dia orang baik. Memang tidak banyak ngomong, alai kadang-kadang margaya. Jadi kenangan untuk dia puluhan tahun saya sudah merasakan dia orang baik. Jadi kami mengharapkan kalian dan juga bere kami yang laki-laki harus jadi orang baik. Ate da, pos roha nami, Tuhan akan memberikan kekuatan kepada kalian. Ya. Jadi dibotongku, itu. Jadi songon na nidok tua-tua, ito, unang ho marsangguhon. Songon na nidok tua-tua, hotang pinibege-bege, hotang pinulos-ulos. Jadi unang sai marsak ho jala mandele ho, ito. Ai godang do tudos-tudos. Pasahat hosom i tu Amanta Debata pardenggan basa i. Ai i nama ama di ho. Ate ito da, anggo lae on nga sonang on. Umsonang do on naeng sian hita. Ate, marpos ni roha hita bahwa dia akan berangkat ke rumah yang Bapak sediakan di surga. Ate ito da. Jadi songon i ma nang di hamu, amangboru nami luhut, pomparan ni Ompu Raja Parhusip. Mauliate ma di hamu amangboru. Didongani hamu, didongani hamu, ditutup hamu, ditiroi hamu nang bere nami on, dongan tubu nami on. Sai martamba-tamba ma tutu di hamu angka pansamotan, tamba ganjang ni umur, sude ma saluhutna sahat pasupasu ni Tuhan i tu hamu. Sidok boti ma tu hamu. Amen. Tuhan. Amen. Mudah-mudahan na uli. Sai hata teban. Di punguan na marhabot ni roha. Parjolo tu ibotongku, Ompu Kristel. Taringot tu parmonding ni lae on, tangkas do binoto, nunga marulak-ulak usahamuna, rumah sakit, boha ma mambaen asa malum jala sehat. Alai tong do songon hata ni Tuhanta. Hita do na marsangkap, alai tahi ni Tuhanta do na sahat. Torus na paduahon, songon halak Kristen hita, songon na nidokkonna di Pilippi 1 ayat 31 i, Kristus do hangoluan di ahu, jala laba hamatean. Jala sude do hita laho mangae, termasuk ahu. Ai ahu pe nga hupikir-pikiri taringot tusi. Ai nga ganjang umur. I do ito. Jadi, alai nang pe songon i sebagai manusia, pasti do di parsirangan parpudi sai dok roha marsak hita. Alani tangiang nami ito, dipargogoi Tuhan ma ho mangadopi, sehat ho, jala gogo martangiang, asa Asa tetap diramoti Tuhan ho, diparbisuhi ho, laho mangajari, manuturi sude angka pinomparmu. Ate. Songon i ma nang tu hamu angka bere dohot ibebere nami. Nangkin nunga dipasahat tulangmuna ulos ganjang rambu tu hamuna. Parhitean nami do tu Amanta Debata mangido asa anggiat di hamu bere nami dohot ibebere nami saluhutna siganjang umur hamu jala sitorop pomparan songon lae dohot itoan on gabe. Songon i nang tu bere nami na so marhasohotan dope. Ulos panjou ma i, jala sirok hamu tondimuna di denggan angka tingki na mangihut ate bere da. Marpanangi Amanta Debata, ditangihon angka pangidoanta, dipasaut i saluhutna di pardalanan ni ngolumuna tu angka tingki na mangihut. Asa angka gabe silas ni roha hamu di keluarga, songon i nang di punguan ni parhusip dohot punguan ni Lumban Raja, jala gabe hasangapon di Amanta Debata. Taringot tu itoan on, di itoan on do na humansit on. Ai ndang adong be donganna marunung-unung. Ai iba nga nirasahon i. Dao do tumabo sama-sama iba marnonang-nonang daripada dohot angka ianakhon. Jadi alana molo dohot angka ianakhon, boi sude pinapuas 100% aha na di roha i. Molo tu ianakhon do ndang boi songon i. Apalagi molo maradophon parumaen misalna, dohot maradophon hela, ndang sai boi. So angka na tinumon i nang i. Jadi paet do i di parmulaan on, di itoan on. Alai molo denggan do hamu, na dos rohamu mambaen hiburan tu itoan on. Salah satu hiburan di angka hamu na dao, telepon hamu. Apalagi sampe 3 bulan on tiap hari telepon hamu. Jadi molo telepon hamu imana, holan manjalo teleponmuna i mangkatai, ndang ingotonna be sitaon on. Nuaeng ma na jonok tu itoan on na sajabu, ate, bere dohot boru nami, ya. Denggan be hamu tu itoan on. So tung diloas hamu imana sai tarilulu lalu di sidangolonmu. Asa terhibur imana. Jala pangidoan da, masuk hamu tu arisan. Buat hamu ma imana tu arisan. Lengkel-lengkel ma dohot angka edana dohot angka paribanna. Songon na nidokkon ni inanguda boru Damanik nangkin. Margembira do itoan on. Sai molo dung rap dohot angka edana dohot angka paribanna, marende-ende nama i. Ai na so ingot do ende-ende ni itoan on. Ai sai on marende-ende ni itoan on da. Jadi songon i ma hata sian hami, marpanangi ma Amanta Debata, dipasaut ma saluhutna di sude pardalanan ni ngolumuna. Asa anggiat martamba-tamba las ni roha di hamuna tu angka tingki na mangihut, singkat ni sitaonon na masa saonari. Botima, horas ma hita saluhutna. Kita masuk kita. Parjolo tadok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, di siala dilehon do di hita hahipason, gogo dohot tingki di ari sadari on, padopadon bangke ni amangboru nami on. Parjolo tu namboru. Namboru, padirgak simanjujung. Unang be sai tungki jala tarilu-ilu. Asa margogo ho sahat tu na manaruhon tu udean paradianan parsatongkinan i amangboru. Patulus ma roha. Asa parjambar amangboru on di surgo hasonangan i. Jadi unang be sai tungki ho namboru da. Hata na jombot na hupasahat tu namboru on, ro dope hami namboru tu bagasmu haduan manunggul-nungguli haporseaonmu dohot mangalehon angka parhiburan ate namboru. Margogo ma martangiang, pasahat tu Amanta Debata saluhut holsomi, ai i do pangapul na sumurung di hita saluhutna. Tu luhut pinompar ni amangboru nami on. Tangkas do hita paadu-paadu di surgo. Uli jala renta do parjorjormu. Binar do bohimu. Jadi tarida do i ala ni holong na masihaholongan di hamu. Pos do rohana. Kebersamaan akan menyelesaikan segala permasalahan. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mardos ni roha ma hamu saluhutna. Suang songon i keluarga besar ni amangboru nami, mauliate ma amangboru. Renta do hamu paadu-paadu bangke ni amangboru nami on. Las ma roha nami. Amanta Debata ma na mambaloshon i tu hamu saluhutna ate. Amen. Jadi namboru, tung songon on pe parro ni punguanta, las ma roham ate. Torop so piga be na jongjong, alai molo di gurunta i sude do. Pasahathon tangiang tu Amanta Debata asa parjambar amangboru on di surgo hasonangan i. Mauliate ma, horas ma di hita saluhutna, pinasahat ma tu pembawa acara. Adong pe puang na laho nuaeng raja siangkangan di hita. Pasingkop ma. Jadi sada ma hita. Nang baru ma pasahat. Pageluan, pageluan. Namboru, jangan susah-susah. Banyak pikiran-pikiran lagi. Namboru sudah maksimal berbuat yang terbaik untuk amangboru. Sangat susah do amangboru, namboru na di rumah sakit. Artinya, benar-benar namboru sudah membuat yang terbaik untuk amangboru. Dan ini semua sudah kehendak Tuhan. Karena Tuhan itu memang benar-benar sayang sama amangboru ini. Dan saya lihat pun amangboru tidak begitu mengeluh dia menghadap Tuhan itu. Maka amangboru harus semangat. Pas di sudah isi olah, dimakan, dimakan amangboru. Udah pol udah amangboru, semangat amangboru. Artinya amangboru, untuk menghadap Tuhan itu, untuk masuk ke rumah Bapa yang di surga itu harus melalui kematian. Hanya ini proses. Jadi, nggak perlu berlarut-larut amangboru, amangboru. Percayalah, amangboru sudah bersama Tuhan di sorga sesuai dengan janji Tuhan. Dikatakan dalam firman-Nya, "Barang siapa yang percaya kepada-Ku, dia akan hidup walaupun dia sudah mati." Artinya, amangboru tetap hidup. Hidup, kan? Ndang adong didokkon yang begitu, yang begitu, yang percaya do hita Tuhan. Barang siapa yang percaya, dia akan hidup. Jadi amangboru percaya, amangboru, amangboru sudah, nanti amangboru marsak, amangboru. Nah, itu hata amangboru, tetap semangat, jaga kesehatan amangboru. Ya, masih banyak tanggungan belum rumah tangga, ya, belum marsak do amangboru, kayak mana ini semua ini menghadapinya ini kan? Nah, dulu amangboru. Jadi, tu laeku. Gitu. Berbuat yang terbaik lah buat amangboru ini, ya. Semua mau sukses. Nggak ada, semua orang mau sukses. Tapi dengan menuju kesuksesan tadi, tidak bisa berbuat sama amangboru yang terbaik dengan alasan-alasan yang menuju sukses tadi. Jangan seperti itu tu itoku, jangan pernah namboru ini sedih. Sebenarnya kalian pun tahu karakter namboru ini seperti apa karakternya, ya. Karakternya boga, makan-makan, nyanyi, itu saja. Selera namboru ini nggak bertele-tele, bisa kumpul-kumpul, makan-makan, nyanyi-nyanyi, itu hobinya itu. Buatlah buat namboru ini, udah senang dia. Tu anak, dohot tu laeku, lae da, apalagi tu lae. Sangat berharap do tu lae, lae lah generasi amangboru i. Jadi perjuangkan ya lae ya, tetap buat yang terbaik buat keluarga semua. Ini buat namboru. Lihat ya, masih tahu. Mauliate ma tadok tu Tuhanta. Pardenggan basa i ala dilehon do tingki na denggan di hita huta Jumpang. Ima na umbahen acara pamuhaan ni lae na burju on. Parjolo sahali tu ho ito. Nunga marliat-liat bera nangkin i angka hata na poda na ro tu ho sian angka na marhaha ni roha. Tung pe marbeda-beda cara mandokkon alai intina sahali do manogihon haporseaonmu asa tongtong hot pasahat dirim tu Tuhan i. I do intina. On pe ito sian hulahula tong mangidohon gomos asa ingot ma i, unang diingot ho sian dung marsirang ho dohot lae on. Alai mangolu ma haporseaonmu, ai rencana ni Tuhan do di hita, di ho. Tajalo ma i dohot denggan dohot las ni roha. Nangkin i di mambahen acara hamu acara keluarga, bangga mambege angka isi ni acara na baen angka berengku. Tung pe penyampaianna seperti emosional, dengan rasa emosional yang tinggi. Alai inti pangkataion i dohot makna pangkataion i, isi ni tangisanmuna i, ratapanmuna i, sahat tu las, hualashon do i, Bapak ini telah berakhir tugasnya. Perjuangan Bapak ke kami telah berakhir. I do situhuna, toho do i. Artina, Bapak on nunga sae be tugasna tu hamu. Jala perjuanganna nunga sae be tu hamu. Alai adong dope na ditinggalhon harapan tu hamu angka pinompar. Amen. Molo toho do diakui hamu Bapak on na burju dohot pejuang tu hamu, balos hamu ma i tong dohot hadengganon di antara hamu na marpariban. Nian na saleleng on hubereng hamu dohot pariban i denggan do. Alai lam padenggan hamu komunikasi yang baik. Terutama tu oma. Iboto hamu do keadaan ni oma, ma di bagas parsahiton. Tangkas do tabereng. Alani, hamu do mandok i, kebetulan si Tri, si Juni, kalian bekerja di bidang kesehatan, malo hamu mangotu. Hati yang senang, pikiran yang tenang adalah kesehatan buat orang. Pasonang hamu ma roha ni oma dengan komunikasi yang baik. Pasti mama ini, kalau kalian masih menginginkan mama ini berumur panjang. Jadi songon na didok, tubuhku na i tu ho bere, ima siareanku. Molo sian anak Batak memang toho do i. Ndang angka ibotomu nuaeng na matean ama. Ho do, ho do bere. Diusahahon lae on do sampe jolo marrumah tangga ho asa borhat i ma. Artina, asa adong manggantihon ama dongani oma na paurus-urus angka boru. I do maksudna. Antong alani di ho bere. Parrohahon ma i hata i, husor-husor i bagas roham. Mampu do ho, asal ma i pangido ho ngolu sian Tuhan dohot pangurupion ate. Jadi di ho ito, ba dohononku ma umpasa tu ho, andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Pengpeng saur matua ma ho itongku, leleng mangolu, jala hipas-hipas. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ate ito da, di angka berengku. Hata umpasa tu angka berengku. Balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe be nion laengkon na sari matua. Gabe ma hamu pinompar na saluhutna angka na umposo. Songon i ma hata sian hulahula Lumban Raja, molo adong dope dongan na manambai, boi tambai. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, boru, bere ni punguan, ina paniaran, suang songon i ma nang di hita na marhahamaranggi, di naung pasahathon angka hata apul-apul. hata togar-togar tu keluarganta di bagasan tingki on. Jadi saotik tambahan, namboru, suang songon i nang di hamu saluhutna angka pinompar ni namboru on, amangboru on. Songon hata ni Tuhanta na mandok, ala tangkas do diboto hami, dibaen hamu do perjuanganmu. Anggo di rohanta nian asa anggiat boi sehat amangboru on, boi pe idaonta. Alai sangkap ni Tuhan do na jadi. Hata ni Tuhanta na mandok, ai ndada dalanmu dalanku, ai ndada sangkapmu angka sangkapku. Ai songon timbo ni langit tu tano on do timbo ni pingkiranku sian pingkiranmuna i. I do hata ni Tuhanta, namboru. Di siala ni i, namboru, nang di hamu angka berengku, ibeberengku saluhutna. Sabar ma hamuna, pasahat hamu ma saluhutna na niholsohon ni rohamuna tu Tuhanta i. Alai adong do pangkirimon di hita, didok do hata ni Tuhanta na mandok, marsipaidaan do sogot angka na porsea i. Di siala ni i, marhaporseaon do hita tu Tuhanta i, na pajumpa do hita sogot tu Ama na tahaholongi on. Jadi on pe di hamu saluhutna, namborungku, berengku nang ibeberengku saluhutna, songon i ma hata sigabegabe na boi tarpasahat nami nang tu hamu saluhutna, hahaanggi ni amangboru nami on. Las do roha nami di pandonganionmuna, ai udur do dibereng hami hamu dison saluhutna. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, amangboru, asa lomak ma inna silinjuang, lomak so pinabuan. Horas ma hamu na marhaha maranggi, ala tangkas do hamu tongtong marsipaolooloan. Emma tutu. Jadi on pe, sebelum tatutup acaranta, parjolo ma muse dipasahat hami tu hamu hulahula na marhaha maranggi. Mauliate ma dipasahat hami tu hamu, nang di hamu parhatian tu hami. Jadi mauliate ma, hata sipangian, on ma parjolo. Mauliate ma tongtong pasahaton hata pardenggan i. Boi tu hita apalagi ombas on na pusir nai sian parlao ni amangboru di tingki on. Punguan na marhabot ni roha. Dison tutu ro do hami sian uduran ni hulahula na marhaha maranggi, mangihuthon ma sian nangkiningan, na godang tapaihutihut nangkiningan sian angka hulahula, boru, bere, sudena. Jadi pala saotik nama hami manambai sian hami hulahula na marhaha maranggi, i ma, amangboru na hinan dohot namboru na hinan. Jadi na dohot do hami marhabot ni roha siala parlao ni amangboru on. Selamat mardalan ma amangboru. Nga sehat be amangboru. Ndang hilalaon ni amangboru be tutu angka na hansit i. Tompu do nihilala nian. Nantoari sada marlas ni roha dope hita. Alai i do huroha pandok ni Tuhan, ingkon na parjolo amangboru on mandapothon surgo hasonangan i. Sude do angka na mangolu ingkon laho mandalani hamatean i. Alai martingki be, mungkin amangboru parjolo, jadi selamat jalan ma, sai partohap ma amangboru di harajaon banua ginjang i. Songon i ma tu namboru tutu. Namboru, nang sai lungun be roham. Pasahat ma tu Tuhan i. Pasti do lungun roha. Na haholongan na biasa binereng di jabu, dongan ni iba mangkatai, martukar pikiran, anggo marsogot mungkin ndang berengonmu be amangboru on. Alai huboto do namboru dohot sude angka berenami dison dohot ibeberenami. Jonok do hamu martuhan. Pos do rohanami namboru. Ingkon na gabe boi do namboru boi menerima na masa on. Jadi anggiat ma tutu namboru margogo. Jala sai Tuhanta ma na mangalehon penghiburan tu namboru songon i nang tu angka berenami. Pangidoannami, sada ma rohamuna laho menghibur namborungkon. Ate, pos do rohanami. Sude hamu angka pinomparna, ndang holan hamu ra hami pe, lomo do rohanami, ganjang ma nian umurta sude. Jadi pos do rohanami na urupanmuna namboru on asa ganjang umurna sahat tu saur matua. Molo burju-burju dibereng denggan angka pinomparna, namboru on pe lam tamba ma umurna. Jadi songon i ma hatangku saotik, holan sada do hata ni Tuhan, 1 Petrus 5 ayat 7, serahkanlah segala kekhawatiranmu kepada Tuhan, karena Ia yang memelihara kamu. Artinya, hidup atau mati, bahwa kita itu adalah milik Tuhan. Jadi, kita serahkanlah hidup kita kepada Tuhan. Apa pun yang kita alami, bahwa Tuhan selalu beserta dengan kita. I ma sian ahu, tambai. Jadi, parjolo sahali mandok mauliate tu Amanta pardenggan basa. Songon saonari ulaon habot ni roha sarimatua. Jadi, namboru, nunga daya upaya dibaen ho songon on tu amangboru nami on. Na jolo, on do hubege kabarina sering marsahit. Alai ndang lomonta, lomo ni Tuhan i do. Jadi dison namboru na hudok, nunga sonang be amangboru i on, marjambar ma ibana di surgo hasonangan i. Jadi dirgak ma namboru simanjujungmu. Asa tongtong bereng ma nion angka bere nami on, pinomparmon dohot bere nami on tu joloan ni ari on. Sai tamba tua ma umurmu, ganjang ate namboru. Jadi huboto do ni rohami, dukduk di tongko saonari. Alai paima dalanna hita porsea tu Tuhan i. Jadi songon i ma saotik hatangku namboru, ala ndang godang nangkin angka dongan na mangan angka hata togar-togar ni namboru. Adong tu marsogot ro do hami dope mangisi. Ate namboru. Jadi pabereng namboru ma satongkin nari naeng pasahat parboruonta ma amangboru on tu inganan parsatongkinan i. Jadi songon i saotik hatangku ate namboru. Parhusor-husor ma di bagas roham. Songon i tu bere nami. Ndang pola husebut sada persada ate. Jadi keluarga ini, bapak ini, apa yang dia bikin kepada kami selama ini, perjuangannya, ingat kalian lah itu. Jadi selama hidup amangboru ini, ya, kalian semua diperjuangkan selama hidup dia. Ya, sekarang sudah dia tiada. Jadi dos ma rohamuna di pudi ni amangboru on tu joloan ni ari on ate. Jadi asa dibege hami annon ba kompak ma nian angka pinomparna. I do pangidoan nami sian hami hulahula Hamaranggi. Songon i tu bere nami, bau ate. Jadi baen ma na dokkon ni ompung i nangkin. On do pangganti ni bapa. Molo di halak Batak i do. Jadi ba sude angka pinompar ni amangboru on, tu ho do timpa, ndang halak i na matean ama, ho do matean ama. Tarsongon i ate, marhata on i ate, berenami, sai songon i ma saotik hatanami, ba tung pe saotik hatanami, ba songon i ate, amangboru, Raja Parhusip. Oh, itulah. Nunga didongani hamu, i on berenami on, sian awal sadari on, ba sudena i, ba Tuhanta ma jalo hamu na denggan na ibaenmuna i ate. Amin. Amin, amangboru. Amin. Mauliate ma, di hita sude. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Di naung pasahathon hata na uli, hata na denggan, tarlumobi ma hata tangiang. Asi ma roha ni Tuhan, disahaphon ma tutu angka pangidoanta i tu keluarga namboru Ompu Christopher nang tu saluhut angka pinomparna dison. Jadi songon i ma amangboru. Olo tulang. Sebelum ditutup hami, songon i ma hata sigabegabe sian hami. Atung dia adong nian sidohononmuna, pinasahat ma partingkian tu hamu amangboru mardongan mauliate. Na uli tulang. Jadi andorang so tu hami hata na uli, hata na denggan tulang, itahe rohanami asa ro jo hami mandapothon hamu hulahulanami. Jadi molo dos do rohanta songon i, asa taulahon. Na uli amangboru. Jadi, adik-adik kami, namboru kami, ito kami, sama seperti ke tulang Rumapea tadi itu kita lakukan sekarang ke hula-hula ini. Parhusip nami, ala naeng manomba-nomba hula-hula nami ma hami, baen hamu ma musik na. Gabe, gabe, raja nami, gabe. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami di angka datulang, songon i nantulang nami angka na uli lagu. Molo tung songon i pe na tarbahen hami manomba-nomba hamu raja nami, pangarbohamaenon ma hita. Asi ma roha ni Tuhan, ditambai ma angka jumpang na lomak di hami pamoruonmuna, asa adong tu joloan ni ari maragat hita. Boti ma sian hami tarsingot tu panomba-nomba. Jadi inna roha urusan nami ma mangantusi ate. Olo, amangboru, mauliate amangboru. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hita na marhula boru. Tung pe di rumah duka hita pado-pado pake ni amang nami satingki on, tong do sude angka holong ni roha na tapatudu di anak-anak tua. Jadi ndang pola ganjang be dohonon nami, songon hata ni na matua ma dohonon nami, asa tingko ma inna inggir-inggir, bulung ma i rata-rata. Sude ma hata na uli, hata na denggan, hata pasu-pasu na dipasahat hamu tu hami pamoruonmuna, parkhusus, lebih khusus tu inanguda nami keluarga Ompu Christopher satingki on. Tuhanta ma na pasahathon pasu-pasuna. Boti ma hata pangampuon saotik sian hami, tulang, mardongan mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhanta di pangaramotionna di hita saluhutna di ngolunta di bagasan sadari on. Jadi on pe asa tatutup acara sian hami saluhutna, horong ni hulahula dohot hulahula na marhahamaranggi. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 286 ayat 1 dohot 2. Nang di hamu parmusik nami. Unang na tangishon holso ni roham. Jesus aluhon arsak ni roham. Molo humaliang gaor pe sasude, sai porsea sonang do luhut muse. Jesus do umboto holso ni roham. Tatap ma Ibana, bulus ma langkam. Nang pe di na torop nang di surgo i, sai marlomo-lomo ho na sonang i. On pe, tatutup ma parpunguanta, rap mandok ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di portibi on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on mangan siapari, sesa ma dosa nami songon pansesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai ho Amangku mangarajahon dohot manguluhon. Ro ni hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Horas ma di, horas ma di hamu hulahula i. Jadi di hamu parmusik nami, ro ma manjalang bona ni hasuhuton dison. Beka pajaman musik na opat tusi. Mohon maaf karena ada azan, jadi kita break sebentar ya. Jadi di hamu boru nami, asa ringkot di hamu, di Sintaroha marsipanganon ma hita. Persis jam 12, alai tapahatop saotik istirahatta, cukup hanya setengah jam. Alana perjanjian nabodari dohot gereja jam 2. Hape hulahula pe tolu nai na so masuk. Sahali nai di hamu boru nami, ringkot di hamu sipanganonta, sipanganon umum, sahali nai. Di hamu damang angka holong ni hami, amanta raja, inanta soripada, sude ma hita na hupandohi hami di bagasan tingki on. Ala naeng marsipanganon uhum ma hita jala prasmanan. Diparsinta-roha, rap marsipanganon uhum ma hita asa boi talanjuthon acara. Setengah jam.